Oh, pour une belle noce, c'était une belle noce. Il y avait, oui, d'abord, une jolie mariée. Il y avait de la famille, des quatre coins de la bios, apportant des cochelins à pleine gorbée. Il y avait de la mangeaille, à s'en foutre à là, des tourtes à la broche et des ouets rôtis, avec un bringant de petit vin de Saint-Y qui remontait d'avant le phylloxéra. Il y avait le vieux Pitance, un colleux de bêtises, et le cousin Totor qui est au bon marché. Oh, ces Parisiens, ils sont enragés des chansons à faire pisser dans sa chemise. Il y avait des volées de jeunesse raquillantes qui dansaient en tenant les gars par le cou. Il y avait de l'amusement et de la bonne entente, des gens ben guétiaux d'aucun même ben sous. Oh, pour une belle. Mais c'est fini, la noce. Au revoir, à terre tout. Il fait presque jour. Pitance s'est relevé du fumier de la cour, et les parents de Bios montent dans leur carrosse. Si bien qu'ils restent plus que tous les deux à cette heure, elle, l'enfant gâté élevé en ville, et l'île gros farmier. Dans la cour tranquille, les coqs matineux saluent leur bonheur. Et voilà la jolie mariée qui s'appresse, en faisant ronron comme une petite chatte blanche qui veut des lichades et puis des caresses. Mais quoi donc? Son homme est là comme une planche, piqué vis-à-vis le pignon de la grange. Il a reluqué le ciel d'un air si étrange. C'est-il qui cherchait à lire dans les nuages la bonne aventure de leur jeune ménage? Et Pierre, qu'à soupir, c'est tout ce que tu comptes? Mais lis, s'emportant comme une soupe au lait. Non mais regarde donc un peu le temps qu'il fait. Couillette, tu vois pas la hargne qui monte? Ça va mouiller dur et ça sera pas long. Mon foin, nom de Dieu qui est pas en mulon. La mangeaille aux bêtes qui va être foutue. En route, mulonnon, avant que l'eau s'échue. Et là, la partie, la mariée toute blanche, piétant dans son voile et ses valbalas, portant sur l'épaule une fourche à deux branches, l'âme toute retournée de se retrouver là. Quand il était venu pour lui faire la demande, dans la petite boutique où mourait son cœur, elle avait dit oui, tout de suite sans attendre, se jetant vers lui comme vers un sauveur. Elle avait dit oui, songeant sans malice, elle dont le corps brûlait à l'air des beaux jours, c'en était des fouets comme un vrai supplice. Quand on a une homme, on a de l'amour. Et la v'là fourchant le trèfle incarnat, sous le désir féroce et l'aube mauvaise, a druit dès le moment qu'elle devrait être banaise, comme au paradis, au fin fond des draps. Parce qu'auparavant, que t'es devenue femme, elle est devenue femme de paysan, dont la vie est prise comme dans un courant, entre le foin qui mouille et les vaches qui brument, les taches, l'agrippant au creux de sa couette, mangeront les baisers sur le bord de ses lèvres et sécheront son corps, tout chaud de jeune sève, qui tombera plus frais qu'un arpent de guerouette. Les gésines bomberont son doux ventre yeux, les couches arrachiront sa peau fine et pâle, et vieille à 30 ans, traînant les sabots, à bêter de travail, écœurée du mal, elle aura pu Dieu pour voir à son tour, ciel noir sur les prés, couleur d'espérance, esclave de la terre, jalouse, qui commence par lui voler sa première nuit d'amour. Matin quand j'ai cassé la croûte, j'brouille ma blouse, j'prends mon otosio et mon bézoué, et puis en route, je m'en vais comme un pauvre satosio, entraînant ma vieille patte qui rechigne, à force d'aller par mon parbio, je m'en vais pêcher mon quartier de vigne qui est à côté du champ de Navio. Et là-bas, tandis que je m'esquinte à racler l'herbe autour des sables, que suce, que sauce, que j'inte, que je quinte pour gagner le bout de pain que je n'ai pas. Je vois souvent passer dans la semaine
des tas de gens qui braillent comme des viaux. C'est un pourbourg que l'on emmène pour l'enterrer dans le champ d'Avio. J'en ai-tu vu, pile temps que je pioche, j'en ai-tu vu ces enterrements. J'ai vu passer c'ti du petit mioche et c'ti du pauvre de 80 ans. J'ai vu passer c'ti de la pauvre fille et c'ti des poches au bourgeoisio. Et c'ti des ceux, toute ma famille qui dorment à cette heure dans le champ d'Avio. À présent le paysan, comme elle riche tout comme elle pauvre paysan. On les a mis à plat sous le friche, c'est plus que du fumier. À présent, du bon fumier qu'engraisse ma terre et rend meilleur les vins nouveaux. Voilà ce que c'est que d'être propriétaire d'une vigne en compte, elle chante d'Avio. Après tout, faut pas tant que je blague, ça m'arrivera, et tout ça. La vie, c'est un arbre qu'on élague, et je serai la branche que la mort coupera. Je passerai un biosphère calme et digne, tandis que chanteront les petits moignons. Et quand on me trouvera dans ma vigne, on m'emportera dans le champ d'Avio. Je passerai un biosphère calme et digne, tandis que chanteront les petits moignons. Et quand on me trouvera dans ma vigne, on m'emportera dans le champ d'Avio. Je préfère le drapeau noir à la marée en robe noire, quand les goélands pour y voir préfèrent y voir de mémoire les corbeaux blancs de Monsieur Pau géométrisent sur l'aurore, et l'aube leur laisse le pot où gît le homard nevermore. Aux chansons sur des marins, dans le pornage des squelettes, et sur la dune le destin vend du cadavre aux goélettes. Ces chiffres de plume et de vent volent dans la mathématique et se parallélisent tant que le baril joint l'esthétique. Je préfère le drapeau noir à la marée en robe noire, quand les cormorans pour me voir préfèrent me voir de mémoire. Tous ces varechs me jasent tant que j'en ai mal aux percussions. La venue sombre du jusant soutient la grève des poissons. Des raies transis sur le bitume parlaient de se faire beurrer. Des loups cherchaient ceux qui transhument quand les mouettes ont déraillé. En croix, granit, crise, bikini, comme nègre dans l'huminure, je vois des oiseaux crucifix porter sur le dos mon carbure. Je préfère le drapeau noir à la marée en robe noire, quand les mouettes pour se voir préfèrent se voir de mémoire. Les coquillages incompris, la perle noire à leur corsage, attendent que vienne la nuit pour se remettre à l'étalage. Le crépuscule des atouts descend de plus en plus vers l'est. Le général avait l'atout, c'est nous qui toussions sur un geste. Je préfère le drapeau noir à la marée en robe noire, quand les marins pour ne rien voir mettent en route la mémoire.
Et si des fois le drapeau noir sur un voilier en voile noir mettait la flibuste au pouvoir, ça pourrait déranger l'histoire. Qui remettra le drapeau noir à nos voiliers en voile noir, et les marins au beau milieu mettront en route leurs beaux yeux. Et si des fois le drapeau noir sur un voilier en voile noir mettait la flibuste au pouvoir, ça pourrait déranger l'histoire. Qui remettra le drapeau noir à nos voiliers en voile noir, et les marins au beau milieu mettront en route leurs beaux yeux sur la